lorenzo amore eh sì papà è proprio qui ci stiamo spostando papà però scusa è sfuggito e caduto papà ciao amore bravo dadino che fatica che fatica che fatica eh sì bravo papà ciao amore come ti mantiene la mamma? eh? come ti mantiene la mamma? vai papà mantieni la sola forza stato bellissimo stato bellissimo ciao amore